שפירט ער ער האט דעם וועלט, ווייל דאס איז ווייל דאס ליגט אין עס ליגט אין אונז אין די genes ליגט עס פון אונז, אונז האבן די רבונו של עולם. מעשה ס'איז באוואוסט איז געווען א קארלינער חתן אין קארלין, הייליגער רבי שלמה קארלינער רבי שלמה בן יוטא איז געווען די יארצייט איז כ"ב תמוז, די מנהג איז אין אין קארלין איז געווען די מנהג אז כ"ב תמוז רבי שלמה קארלינער איז געווען ממש פונקט ווי ל"ג בעומר, פונקט ווי ל"ג בעומר אינמיטן ספירה האט מען מתיר געווען צו מאכן חתונות און הערן מוזיק און באנייען מיט אלעס, איז כ"ב תמוז האבן זיי מקפיד געווען צו מאכן א שהחיינו אין קארלין, ווייס נישט האלט עס נאך אן היינט צו נישט, אז רבי שלמה קארלינער'ס יאר איז הילולא איז פונקט ווי רבי שמעון בן יוחאי, די זעלבע ראשי תיבות, שבי, רבי שמעון בן יוחאי, שבי ראשי תיבות שלמה בן יהודה, רבי שלמה קארלינער געווען גאר גאר גרויס תלמיד פון רבי אהרן הגדול פון קארלין, א פייער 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 פייער. אינטערעסאנטע זאך, רבי שלמה קארלינער האט זיך מוסר נפש געווען אויף קדושה אויף קדושה אויף קדושת הברית ווייל ווייל א רשע האט אים געשאסן, א רשע האט אים געשאסן אינמיטן דאווענען, ער האט אים געשאסן מקום בית קודש, ער האט נישט געלאזט זיך מטפל זיין, סיריע מיט פיקוח נפש, פארגיפטעט ווערן, פארגיפטעט געווארן און געשטארבן מיט יסורים נוראים, אבער האט נישט געלאזט צורירן. אינטערעסאנט איז רבי שלמ'קע זוויל, איך האב שוין אסאך מאל שלמ'קע זוויל האט געהייסן נאך אים, געווען א אייניקל האט געהייסן נאך אים, שלמ'קע האט געהייסן נאך רבי שלמה קארלין, מיט דעם איז געווען די זעלבע זאך, ס'איז געווען א געווען דאקטוירים זענען געפערליך געווארן פול מיט וואסער, מ'האט אים געדארפט מאכן עפעס א procedure אויכעט מקום בית קודש און ער האט זיך און ער האט נישט געוואלט בשום אופן, מ'האט אים געקומען רבנים מורה הוראה זאגט על פי הלכה מעג מען, נישט אויף דעם קערפער, מיין איך בעט מיין אייניקל נישט אויף דעם קערפער, און ער איז אויסגעגאנגען אויף ממש אויף קידוש השם אויף קדושת אויף קדושת שמו יתברך. האט די בית ישראל זיך אסאך גערעדט צו די בחורים, די גערער בית ישראל אסאך גערעדט צו די בחורים קדושה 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 שמירת עיניים, האט ער געזאגט אז איין מענטש וויל מתפלל זיין אויף קדושה איז כדאי מתפלל זיין אויפן הר הזיתים פון ציון פון רבי שלמ'קע זוויהלער, ווייל ער האט זיך מוסר נפש געווען אויף קדושה. היינט צו טאגס יעדער איד וואס פרובירט צו זיין א שטיקעלע איד איז מסירות. איז דאך דאס אונזער זכיה, דאס איז אונזער זכיה, מען האט די זכיה זיך צו שלאגן מיט אונזערע אידן אין ארץ ישראל, זענען געגאנגען די וואך זיך אזא קידוש השם געמאכט, זיי האבן אלע קרייזן, זיי האבן זיך אראפגעקומען א רוח טהרה, א רוח טהרה, אז מען גייט זיך אלע, מען גייט זיך שלאגן ממש מיט מסירות נפש, אזוי ווי רבי עמרם בלוי, די מדינה וועט בטל ווערן, נישט קיין שום ספק אז מען גייט מסירות נפש וועט עס בטל ווערן. דער הייליגער חפץ חיים האט געהאלטן אז די קאמוניסטן דארפן זיך אויך גיין שלאגן מיט מסירות נפש, ער האט געטענהט זאל זיך גיין שלאגן און מען האט געלאכט פון אים. זיי האבן נישט געוואלט זאגן, ממש מען זעט ווי תלמידים שרייבן עס, כ'ווייס נישט, איך ווייס נישט וויאזוי תלמידים שעמען זיך עס נישט צו שרייבן. תלמידים שרייבן אז דער שטוב מענטש פון חפץ חיים אז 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 חפץ חיים האט געזאגט אז ווען קאמוניסטן קומען זיי זאגן מען דארף שמד'ן און אויסרייסן צומאכן אלע חטאים זאלן זיך גיין שלאגן מסירות נפש. זיי גייען ארויס שלאגן, און זיי האבן נישט געוואוסט וואס ער וויל, וואס הייסט גייסט אריין שלאגן מיט א מלוכה מיט א מדינה? דאס הייסט דאך אזוי ווי די חשמונאים האט חפץ חיים געטאן, זיי געגאנגען שלאגן, מען וויל אויסרייסן שבת אידישקייט, און מען זאגט זיי וועלן דיך הרג'נען, זאגט ער נו ביי די האט דער חפץ חיים געטאן פארפאסט, ביי די חשמונאים האט עס אויך געקאסט אפאר לעבנס, אבער סוף סוף דער אייבערשטער זעט מען זיך מוסר נפש, איז עס קומט אריין א הצלחה שלא כדרך הטבע. מען האט אים נישט געפאלגט, מען האט אים ממש אנגעפיפן, זיי האבן אים ממש אפגעהאלטן, ער האט געוואלט פארן, זיי האבן געהאלטן כאילו ער קאלט, נישט קאלעכט, כאילו ער לעבט אין א עולם הדמיון, ער כאפט נישט, ווער עס לעבט אין א גשמיות'דיגע וועלט, קוקט אן די רוחניות'דיגע וועלט ווי א עולם הדמיון, די מציאות איז אבער די גאנצע גשמיות, די גאנצע גשמיות איז איין שטיק דמיון, מהכא ועד כלה, די אמת'ע מציאות איז דאך נאר דער אייבערשטער, וואס איז דעם אייבערשטענס נאמען? יוד קיי וו קיי, יוד קיי וו קיי, די פשוט'ע פשט, איינער גוסס'ט א פשוט'ע. איז הווה, ער איז די מציאות, הווה, ער איז די, ער איז די existence, ער איז די existence, די הייליגע רמב ם הייבט אן, יסוד היסוד איז עמוד החכמות, צו וויסן אז נאר איין עקזיסטירט, איין זאך וואס עקזיסטירט באמת, דאס איז דער אייבערשטער אליינס, און כל, אלעס וואס עקזיסט איז נאר ווייל דער אייבערשטער מאכט עס עקזיסטן, ס'איז נישטא קיין שום מציאות אנעם אייבערשטן.